se compacte, că era puiuri adunci. Па не, ти јас сум различити типови, ебате. Ти треба некои други стави, то има, шта хочеш сад? Нечеш? Ово е питање, да ово прича, ово е питање. Мирко, дај нам најбрате да возим оно. Ти лено му се сеќа. Ја чао си да испичам понен чон и се воли зој што треба. Ти само звони за... Рекам се. Јао, истечо четири круга. Ponovi još jednom to. Brži. Nika još. Oj. Ajde, pađe Mihajlović, ajde. Sedam. Dođi, da to gdje. Na dvo. Jedan, dva. Ja sam. Ovo je super. Bravo! Dobro. Dobro, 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 dobro.